El año 2017 había sido muy importante para Dreamcatcher porque, tras el fracaso como Minx, era muy importante para ellas triunfar con su nuevo proyecto. Tras el éxito conseguido y el gran apoyo de los fans, publicaron en enero de 2018 un single como agradecimiento titulado Full Moon. Aunque la canción está dedicada a los fans, la letra juega con una cierta ambigüedad. Cuenta una historia de una persona que echa de menos a otra y promete reencontrarse con ella cada noche a través de los sueños. Uno puede interpretarlo como una dedicatoria a los fans a los que quieren volver a ver en las giras, o bien como una simple historia romántica. Fijaos también en el detalle que ya comenté en el vídeo de los elementos, cómo se juega siempre con el color rojo y el color azul. La noche siempre es azul, pero la luna es roja. El videoclip es muy sencillo, solo son ellas bailando, pero vale la pena porque la coreografía es muy buena. A mí es una de las que más me gusta de la banda. Aparte del videoclip de la canción, se presentó como promoción de ella un videoclip muy curioso en el que una niña utiliza la magia para entrar en los sueños de un tipo. Esto ha llevado a alguna gente a decir que este videoclip es en realidad el primer capítulo de toda la historia de las pesadillas, de la mansión, etc. Pero a mí se me parece demasiado retorcido, para mí es una historia totalmente aparte. En enero de 2019 volvieron a hacer lo mismo, ya que el año 2018 había sido bastante exitoso con temas como You and I o What, así que sacaron el single Over the Sky. La temática de la letra es prácticamente idéntica a la de la otra canción, lo único que en este caso se centran más en la idea de que la persona que desea a la otra la puede ver desde el cielo, supuestamente aludiendo a que ellas en sus giras cuando viajan en avión se acuerdan de los fans con los que quieren reencontrarse. Al igual que con Full Moon, el vídeo es muy sencillo, simplemente son ellas bailando, esta vez al aire libre, pero la coreografía está tan bien y la música es tan bonita que realmente vale la pena, y la combinación de las voces de Siyeon, Jiu y Yuhyun en el estribillo queda perfecta. Me encanta. Este videoclip es un ejemplo de lo que yo siempre digo de Dreamcatcher. Convierten debilidades en virtudes. Normalmente, los grandes grupos de K-pop tienen detrás empresas muy grandes con mucho dinero y hacen videoclips muy espectaculares y que cuestan muchísima pasta. Ellas se van a un descampado, se ponen a bailar y hacen un videoclip que para mí es de los mejores de su discografía. Me gusta mucho más que Mesón y otros que tienen mucho más espectaculares con efectos. No hace falta CGI, ni hace falta vestuarios espectaculares. Muchas veces lo único que hace falta es una buena canción, una buena coreografía y ya está. Y por cierto, una curiosidad de este vídeo es que entre el minuto 2.45 y el 2.51 se utiliza la lengua de signos. Musicalmente son muy parecidas. Las dos usan el recurso de mezclar trozos muy melodiosos donde prácticamente solo hay un piano acompañando las voces, con otros trozos más potentes donde entran todos los instrumentos y la canción es mucho más movida y mucho más animada. Esto se ve tanto en Full Moon como en Over the Sky. Por otro lado, las dos canciones están muy bien para ver un efecto que mucha gente comenta de Dreamcatcher, y es que sus canciones parecen canciones de anime japonés. Esta influencia de la música japonesa es un tema muy profundo y ya lo comentaré más adelante, pero hoy vale la pena también decir algunas cosas. Y es que si os fijáis en el estilo de Dreamcatcher, no es bien K-pop, tampoco es bien música occidental, ni tampoco es bien música japonesa, sino que hay como una mezcla
que los compositores han utilizado para crear un estilo propio. En estas dos canciones se aprecia muy bien el estilo, un poco a la japonesa, mucho más movido, mucho más alegre que el típico del K-pop, donde abunda mucho una cierta chulería, utilizando mucho el rap, el hip hop. Aquí es todo como mucho más dinámico y mucho más alegre. Y de hecho la canción Over the Sky tendría un poco más adelante su versión en japonés, aunque esto ya lo comentaré cuando llegue el momento.